Shalom, povu Maromak nian, Kristu nia dame, Kristu nia pás. Ohin ita halo reflesaun kona-ba Na'i Maromak nia glória iha kristaun sira-nia moris. Wainhira ita ko'alia kona-ba Maromak nia glória, ita ko'alia kona-ba Maromak nia prezensa, Maromak akompaña ita. Jesus rasik nia dehan, ha'u sei hamutuk ho ita. Ita sei halo reflesaun iha Keluaran, kapítulu 40, ne'ebé Maromak nia glória tama ou tun, ou monu tun ba tabernákulu. Maibé saida Maromak nia glória? Maromak nia glória katak protesaun, esplendór Maromak nian. Iha Mazmur 1, versíkulu 9, lalehan no rai proklama rai Na'i nia glória. Proklama Maromak nia glória. Iha Habacuque, kapítulu 3, versíkulu 3, Bíblia dehan, Na'i nia glória falun lalehan. No rai sai nakonu ho adorasaun. Maromak nia glória maka naroman, nabilan, prezensa, hanesan ohin ha'u dehan. Iha Keluaran kapítulu 40, versíkulu 34, Maromak haruka Moisés hodi sira halo tabernákulu, ou kaixa ida, hodi Maromak nia prezensa tun ou iha ne'ebá. Wainhira ita halo reflesaun kona-ba Na'i Maromak nia glória, Maromak nia prezensa, ita importante ita. Hanesan Maromak hamutuk ho ita loron-loron. Ha'u hili testu ida iha Keluaran kapítulu 33, versíkulu 11, dehan katak Maromak ko'alia ho Moisés oin ba oin. I wainhira Maromak ko'alia ho Moisés, Moisés nia hanesan sente ou Maromak nia glória iha Moisés. Iha Keluaran kapítulu 34, versíkulu 28, Bíblia dehan katak, Moisés wainhira nia simu orientasaun hodi sai ba foho, Bíblia dehan katak wainhira nia tun, Maromak nia glória iha Moisés nia moris. Fatin ne'ebé ke Moisés la'o tun sai, ou fatin ne'ebé ke Moisés iha, Maromak nia glória akompaña Moisés. Uau, ida-ne'e luar biasa. Igreja, povu Maromak nian, mak wainhira ita la'o hamutuk, ou wainhira ita iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it, Maromak nia prezensa sempre akompaña ita. Iha Keluaran kapítulu 25, parte B dehan, halo fatin santu ba ha'u, nune'e ha'u bele hela. Maromak husu ba Moisés hodi prepara fatin ida. I wainhira ita aplika ba Novu Testamentu, iha Romanos kapítulu 5, versíkulu 17, Bíblia dehan katak wainhira ita simu Jesus, ita sai kriatura foun. Ita sai ema foun. Uluk Maromak husu ba Moisés, hodi Moisés prepara fatin ida, hodi Maromak nia glória bele tun ba fatin ida-ne'e. Maibé ita halai ba Kristu ninia sakrifísiu, ne'ebé hasai ita husi nakukun, hasai ita husi pekadu. Jesus fó garantia ba ita, aleluias. Jesus ninia sakrifísiu la'ós saugati de'it. Jesus wainhira nia mate iha krús, nia fó direitu mai ita, hodi ita la'o tun sai ho Maromak nia prezensa, ho Maromak nia glória. Hanesan ohin ha'u dehan Romanos kapítulu 5, versíkulu 17, uluk ita ema fo'er. Maibé tanba ita simu Jesus, ita rekoñese Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór. Tanba Jesus, ita sai kriatura foun. Iha pertama Koríntius kapítulu 3, versíkulu 16. Bíblia dehan katak Espíritu Santu agora hela iha ita. Maromak nia prezensa hela ho ha'u, hela ho ita. Pertama Koríntius kapítulu 6, versíkulu 19, versíkulu ida-ne'e mós repete. Maka Maromak sempre akompaña ha'u. Ha'u gosta tebetebes, tanba Mateus kapítulu 5, versíkulu 16 dehan, hatudu imi-nia naroman, katak hatudu Kristu nia glória, Maromak nia glória ne'ebé iha ita-nia moris, hatudu oinsá, pastór? Hatudu liuhusi ita-nia hahalok. Liuhusi ita-nia testemuña. Liuhusi ita-nia ko'alia. Liuhusi ita-nia moris tomak. Pertama Koríntius, kapítulu 11, versíkulu 1. Apóstolu Paulo nia ko'alia, nia dehan ba povu Korintu ne'ebá, nia dehan imi banati tuir ha'u. Tanba ha'u banati tuir Kristu, nia dehan katak fatin ne'ebé de'it ha'u bá, Kristu Jesus hamutuk ho ha'u. Kristu nia prezensa, Jônio, hamutuk ho ita. Iha fatin ne'ebé de'it ita bá. Na'i nia glória, uluk wainhira Moisés sai ba foho. Maromak nia glória, Maromak nia prezensa alkansa Moisés. Alkansa Moisés. Moisés wainhira nia tun, povu ladún konsege ko'alia ho Moisés, tanba Moisés nia oin nabilan loos. I povu dehan: Moisés, taka ó-nia oin lai. Taka oin. Tanba nabilan demais, ami la konsege haree. Entaun, hanesan Mateus kapítulu 5, versíkulu 16 dehan, hatudu imi-nia naroman. Hatudu imi-nia testemuñu, hatudu imi-nia hahalok ba mundu. Ba fatin ne'ebé ke ita bá, ba fatin ne'ebé ke ita iha. Sira ne'ebé seidauk koñese Na'i Maromak, sira ne'ebé seidauk hatene Na'i Jesus, sira sei gaba, sira sei hahi'i Aman ne'ebé iha lalehan. Ha'u aprende ho istória ida-ne'e, ho Na'i Maromak nia glória. Iha pertama Koríntius, kapítulu 11, versíkulu 26, Jesus molok hodi ba krús, nia halo aliansa ida ho ninia ema. Sé mak nia ema? Ha'u, ita. Sé mak Maromak nia povu? Ita hotu ne'ebé iha Jesus. Jesus nia halo aliansa, nia dehan: Paun ne'e simboliza ha'u-nia isin, sumu uvas ida-ne'e simboliza ha'u-nia raan. Ne'e mak importante. Ita partisipa Santa Ceia, ne'e mak importante. Ita la'o tun sai, ita la la'o mesak. Pertama João, kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan: Anjus Maromak nian hale'u proteje ita. Tanba sá? Tanba Maromak nia glória. I hodi ha'u remata, ha'u hakarak hatete ba ita-boot. Wahyu, kapítulu 2, versíkulu 26, Bíblia dehan: Metin to'o rohan. Mateus kapítulu 24, versíkulu 13, no Wahyu kapítulu 2, versíkulu 26, dehan: Metin to'o rohan. Kuidadu para ema labele hadau, para diabu labele hadau ita-nia prémiu. Kuidadu para ita labele lakon Maromak nia glória iha ita-nia moris. Metin, metin, fatin ne'ebé ke ita bá, Maromak nia glória tenke akompaña ita. Ha'u hanoin fila fali, wainhira Moisés nia sai foho, durante loron no kalan 40, nia ko'alia ho Maromak. Maromak nia glória besik nia. Maromak nia glória alkansa Moisés. Wainhira Moisés nia tun durante loron 40 kalan, loron no kalan nia la han, nia la hemu. Nia sente Maromak nia prezensa. I Bíblia dehan katak wainhira nia tun husi ne'ebá. Nia komesa ko'alia ho ema. Enkuantu nia ko'alia ho ema, ema dehan ne'e nabilan demais. Uau, ne'e naroman demais. Por favór, taka lai ó-nia oin. Ne'e Maromak nia glória. Hanesan ha'u-nia introdusaun ha'u dehan. Na'i Maromak nia glória katak prezensa. Prezensa Maromak nian, nabilan Maromak nian. Ita bele nabilan iha eskola. Ita bele nabilan iha ita-nia servisu fatin. Ita bele nabilan iha uma laran, Maromak nia prezensa iha ita. Ita bele nabilan iha servisu fatin. Ne'e furak tebetebes. Maromak nia protesaun, Maromak nia kuidadu. Ne'e importante. Liuliu iha tempu ikus ida-ne'e. Tempu ikus sira-ne'e. Ita presiza kuidadu atu ita labele lakon. Tanba Bíblia dehan, durante loron balu, Moisés komesa halakon, ou Maromak nia glória komesa sai husi Moisés. Povu haree katak Moisés tanba uza máskara, maibé lakleur Maromak nia glória komesa sai husi Moisés nia moris. I ita ne'ebé iha Jesus, Jesus nia prezensa tenke hamutuk ho ita loron ba loron. Lee Bíblia, halo orasaun, bá igreja, partisipa iha reuniaun sélula, halo jejún, hakbesik an ba Maromak. Loron-loron, buka iha esperiénsia ho Maromak, dehan Maromak tulun ha'u, keta lakon, keta lakon Kristu nia prezensa iha ita-nia moris. Hodi ha'u remata, Wahyu, kapítulu 3, versíkulu 11, kaer metin buat ne'ebé maka imi halo tiha ona, para ema seluk labele hadau, labele lakon prémiu ne'ebé Maromak fó ona ba ita. Hanesan mós ha'u dehan, Wahyu kapítulu 2, versíkulu 26, metin to'o rohan. Aleluias. Ha'u hakarak konvida ita-boot ne'ebé ke akompaña ami iha ne'e, ne'ebé ke akompaña ami mós iha uma laran. La importa, ah, pastór, ha'u iha ospitál. Ita mós bele nabilan iha ne'ebá. Ah, pastór, ha'u iha komarka laran. Ita mós bele nabilan iha ne'ebá. Kristu nia prezensa, ha'u iha ne'e la'ós para kondena ou para tesi lia kona-ba ita-nia pasadu. Não, la'ós ha'u-nia papél. Ha'u-nia papél hodi dehan ba ita-boot, enkuantu sei moris, enkuantu ita sei dada iis, enkuantu ita sei iha, iha esperansa hodi ita sai nabilan. Se horisehik, horibainrua, ita-nia hahalok ne'ebé aat, muda ó-nia moris, muda ó-nia hahalok, Na'i Maromak sei abensoa ita. Hodi ita la'o ho Na'i Maromak nia glória. Iha ema barak ne'ebé sira mai igreja, liu tiha fulan balu, fulan neen, tinan ida, sira komesa sees husi Maromak nia prezensa, sira komesa lakon Maromak nia glória. Ha'u konvida ita-boot sira hodi hamriik, i mai ita halo orasaun, mai ita husu ba Maromak, Maromak nia Espíritu Santu hamutuk ho ita. Mai ita halo orasaun. Aman Maromak Santu, tebes Maromak, ami rekoñese Ita-Boot mesak de'it maka ami-nia Na'i. Ita-Boot mesak de'it maka ami-nia Salvadór. Hanesan Moisés, Señór, durante loron no kalan 40, nia sai foho, Señór. Ita-Boot nia prezensa monu tun, enxe nia. Maibé, Señór, agora ami haree katak Ita-Boot nia prezensa liuhusi Espíritu Santu, Jesus hamutuk ho ami. I hanesan uluk, Señór, Moisés nia lakon Ita-Boot nia glória. Maibé ami, Señór, iha ona Jesus. Ami iha ona Espíritu Santu ne'ebé hela ona ho ami-nia moris, hela ho ami. Ami labele lakon Ita-Boot nia prezensa. Ajuda ami, Señór, hodi metin, metin loron ba loron. Fatin ne'ebé ami bá, ami ne'ebé iha, Ita-Boot nia protesaun, Ita-Boot nia nabilan sei nafatin, Señór. Ajuda ami hodi sai joven, Señór, señora, adolexente, labarik nakonu ho Espíritu Santu, Maromak, ami halo orasaun, ami husu hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ita ho fiar hatán Amen. Amen. Obrigadu barak. Maromak fó bensaun. Shalom.